le berre. La nuit, quand les portes sont closes et que les choses dorment sans bruit, lorsque l'enfant aux lèvres roses dans son berre sourit et que la mère au front pâli repose dans son lit. Quand sur la colline l'ombre s'étend, que l'habitant écoute content la chanson que sur la colline chante la semence divine. La nuit, quand le vent fait parler les blés dans les champs comblés, que les bœufs, accablés, dorment dans leur crèche en rêvant d'herbes fraîches. La nuit, si nos yeux pouvaient voir, dans le noir, on y verrait, chandelle blanche, front qui se penche, souffle pur, comme des sentinelles éternelles, aux yeux d'azur. Dans les maisons que l'on croit seules, et les foyers qu'on croit déserts, on y verrait l'âme de nos aïeuls, planant autour des berres. Autour du berre, l'homme est au champ, c'est la semence. Il fait très doux, le temps est beau. La mère reprend sa romance auprès du vieux berre. Fais dodo. Dors, mon enfant, ta tête lasse est encore lourde de la nuit. Il dort, la grande sœur bordasse. La soupe chante et le feu luit. Pendant que le père besogne et mène au champ ses grands taureaux, l'enfant dort dans la Catalogne et le couvre-pied à carreaux. Alors, dans la paix de cette heure, sans hardiesse et sans détour, les êtres de l'humble demeure redisent chacun leur amour. Moi, dit le poète, je protège son petit corps contre le froid. Quand vient l'hiver et que la neige d'un blanc manteau couvre le toit, ma douce et fidèle tendresse s'émeut, et le petit enfant s'endort sous la chaude caresse que donne mon feu triomphant. Et moi, dit la lampe, je veille auprès de son berre quand il dort. Lorsque dans la nuit il s'éveille, j'étends sur lui mon voile d'or. Je mets un rempart de lumière en face de l'obscurité, afin que, plus tard, sa paupière soit amoureuse de beauté, et que, par des heures sereines, ayant vu mes feux incertains, il aime la clarté des plaines dans l'abrasement des matins. Bientôt, dit la table ancestrale, bientôt cet enfant me devra l'odeur de la terre natale que son âme respirera. La force, la vigueur ancienne et les courages éclatants vont ressusciter dans ses veines par le bon pain des habitants. De fine grâce et d'endurance, j'en aurai ses membres puissants, et les vieux de la jeune France diront: voilà bien notre sang. Mais moi, dit alors la fenêtre, à son œil je découvrirai la route ouverte par l'ancêtre et le champ qu'il a labouré. À l'heure où l'ardente jeunesse mettra devant lui l'inconnu, moi je lui ferai voir l'ivresse que cache le sol large et nu. Je veux que le sillon l'enfièvre, que les épis victorieux mettent des chansons sur sa lèvre et de la flamme dans ses yeux, afin qu'en leur ombre éternelle, les fiers ancêtres qui sont morts voient que leur race est toujours belle et que leurs fils sont toujours forts.
fleurs de chair, je vais vous chanter, peuple cher, ô nos enfants, aux fleurs de chair, comme les blés qu'un souffle chaud balance, comme des lys sous un soleil levant. Dans le foyer, sanctuaire vivant, les fleurs de chair s'ouvrent dans le silence. Et les époux murmurent, triomphants, aux oiselets, Dieu donne la pâture. Il a souci de toute la nature. Il prendra soin de nos petits-enfants. Il fait mûrir les épis et les gerbes sur les coteaux réjouis par l'été. Et, dans un flot de grâce et de clarté, il fait grandir les récoltes superbes. Il doublera nos moissons de jadis. D'orge et de blé, nos granges seront pleines. Et du bon pain qui viendra de nos plaines, nous nourrirons nos filles et nos fils. Le ciel nous prête un courage indomptable. Par le Seigneur, nos travaux sont bénis. Et nous rions de les voir réunis, nos blonds enfants, autour de notre table. Je vais vous chanter, peuple cher, ô nos enfants, ô fleurs de chair. Chant du vieux Bert, montez, montez dans le ciel clair. Chant du pays, chant du vieux Bert. C'est la poulette grise qu'a pondu dans l'armise. Elle a pondu un petit coco pour bébé qui va faire dodo, dodo, dodo. Voyez comme il est beau. Voyez, c'est le 12e, clame la mère. Et c'est étrange comme on l'aime. Montez, montez dans le ciel clair, chant du pays, chant du vieux Bert. C'est la poulette blanche qu'a pondu dans les branches. Elle a pondu un petit coco pour bébé qui va faire dodo, dodo, dodo. Nul ne dira que notre race est morte. Nous la créons plus vivante et plus forte. Montez, montez dans le ciel clair, chant du pays, chant du vieux Bert. C'est la poulette noire qu'a pondu dans l'armoire. Elle a pondu un petit coco pour bébé qui va faire dodo, dodo, dodo. De blancs enfants, notre maison est pleine, et nos épis se pressent dans la plaine. Montez, montez dans le ciel clair, chant du pays, chant du vieux Bert. Le coteau vert sombre dans la brunante, et, sous le feu de sa lueur traînante, la grande sœur, avec douceur, berce le petit frère. Ton père est en haut, qui fait ses sabots. Ta mère est en bas, qui fait son barda. Dodo, dodo. Ferme les yeux, mon petit frère. Ferme les yeux, mon petit roi. Je suis là pour veiller sur toi. Ainsi chante la voix légère. Et quand la grande sœur, à son tour, sera mère, avec les vieux airs de jadis, la grande sœur endormira ses fils. Ainsi chante la voix légère. Ton père est en haut, qui fait ses sabots. Ta mère est en bas, qui fait son barda. Écoutez-moi,
Si vous voulez m'en croire, dit le vieux père, écoutez mon histoire. J'étais dans la solitude des bois, un bel érable aux innombrables voix, le front chargé de ces clartés d'aurore dont je m'enivre encore. Lorsqu'un matin, l'ancêtre vint à moi, en me disant avec émoi, j'attends un fils, dis, ne veux-tu pas être le père de ce doux petit être? Alors, Dieu m'est témoin, je répondis, je suis à toi. Mes rameaux reverdis se gonflent d'une ardeur nouvelle. Dieu qui veut que, chaque an, le bois se renouvelle, ancêtre, fit de nouveaux grands frères muets. Arrache mes membres épais, et faisant des berceaux. Moi, l'arbre de ta race, emblème d'un passé que ton orgueil retrace, je ferai de tes fils des hommes courageux, et je leur soufflerai l'âme de tes yeux. Je tendis mon front à la hache, mon cœur se fend, mon tronc s'arrache. Ivli, vlan, vlan, mille coups m'entrent dans le flanc. Dans la souffrance créatrice, je la divine cicatrice. Ivli, vlan, vlan. Tu peux venir, petit enfant. Avec ardeur on me dépouille, on fait des pommeaux en quenouille. Ivli, vlan, vlan. Les éclats d'or s'en vont volant. On invente une architecture, on vraye des trous en droiture. Ivli, vlan, vlan. Tu peux venir, petit enfant. On met les chevilles à serre dans la charpente nécessaire. Ivli, vlan, vlan. Marche le ciseau vigilant. Le beurre est fait, sa tête est ronde. Ses fiers ébaux sont en aronde. Ivli, vlan, vlan. Tu peux venir, petit enfant. L'âme oppressée d'une sombre pensée. Vous doutez de notre avenir? À l'heure où le jour va finir, quand vous passez près de la plaine et de la maison canadienne, pour chasser votre crainte lourde et votre ennui, écoutez le vieux berre qui roule dans la nuit. Montez, montez dans le ciel clair, chant du pays, chant du vieux berre. Reine du berre, quelque part les lointains portraits conservent un peu votre image. Femme, épouse d'un autre âge, reine du berre et du rouet. Sur vos cheveux une câline, blanche et rustique s'étalait. Vous portiez un grand mantelet et, quelquefois, la crinoline. Des fleurs vivantes, fronts si chers, ont germé nombreux à l'envie. Par votre amour et votre vie, s'est consumé autour des berres. Votre front robuste et tenace, malgré les coups, est resté fort. Vous n'êtes pas peur de l'effort, et vous avez créé la race. L'espoir en Dieu vous fit bénir votre maternelle souffrance. Sur votre cœur, plein d'espérance, vous avez bercé l'avenir. Et vous avez formé les trames d'un siècle vigoureux et fier. Honneur à vous, reine du berre, noble femme.
survivance. C'était l'heure du rêve calme du mystère. L'air était imprégné des parfums de la terre, et le soir sentait bon. Au fond de la forêt, la nuit silencieuse et vagabonde errait. La maison paysanne à la blanche fumée rêvait dans la paix parfumée. La porte était ouverte, et dans l'ombre endormie, à mes yeux le foyer paraissait à demi. Mais le malheur semblait peser sur toute chose. Le seuil était sans vie, et la fenêtre close semblait un œil éteint. J'écoutais. Par moments, les êtres du foyer se parlaient tristement. La table murmurait. J'étais jeune, naguère, et joyeuse en tout temps. Mais cette horrible guerre qui prit nos fils a ravagé nos jours, et la maison est triste pour toujours. Voici l'été venir, en vain je me fais belle, et riche des présents que la saison nouvelle m'apporte sur ses bras radieux et puissants. J'ai toujours devant moi le vide des absents. Depuis qu'ils ont sombré dans le fracas des armes, qu'ils sont morts dans l'affreux tumulte des combats, qu'ils se sont couchés dans les champs de là-bas, mon pain à l'âcre goût des larmes. La vieille porte dit, qui me consolera tous ces longs jours de deuil? Hélas, qui me rendra les joyeuses chansons lentement égrenées dans le réveil des matins et la fin des journées? La fenêtre, à son tour, dit, quels sont devenus les jours de gai soleil, les soirs ingénus, où je voyais apparaître au sommet des collines leurs figures joyeuses aux lèvres cristallines. Mais ils ne reviendront plus au sein des midis clairs, le cœur rempli de joie et l'œil rempli d'éclairs. Je ne les verrai plus, hélas, reprit la lampe. Près de moi, recevant ma chaleur sur leurs tempes. C'est fini. Nos espoirs d'avenir sont brisés. Ils ne goûteront plus mes tranquilles baisers. Le père, lui, c'est aisé. Car que pourrait-on dire quand on est le rayon et qu'on est le sourire? Quand on sent sa puissance intacte resplendir, sa sève bouillonner, sa force grandir. Le père, lui, c'est aisé. N'était-il pas la vie? N'était-il pas la grande force, la survie? Le fier rempart d'amour déjà se brisait, l'effort des ouragans futurs. Il se taisait. La fenêtre reprit. Je vois un champ immense, où le flot des moissons sans cesse recommence. Les matins sont brillants, les épis sont beaux, mais là-bas, nos enfants dorment dans leur tombeau. Quels bois moissonneront les récoltes prochaines? Quels bûcherons viendront abattre les vieux chênes et faire reculer l'ombre des monts lointains? Avenir, inconnu, mystérieux destin, que réservez-vous donc à cette jeune race que la haine a brisée et que le deuil terrasse? Le peuple de Champlain et de Louis Hébert, qui donc le sauvera? C'est moi, dit le vieux père.